Pezh a zo zo sortiet ya. Bremañ 'm eus un all un e galleg da zont met hennezh vo des poèmes e galleg. Met hemañ eo diwezhañ deus ar re 'm eus sortiet. E brezhoneg kwa. Skrivet eo peogwir eo skrivet eo e brezhoneg. Ya, Ya. skrivet 'm eus anezhañ e brezhoneg. E galleg 'm eus graet ivez met n'eo ket skrivet eo ganin gant ma dorn met n'eo ket n'eo ket embannet c'hoazh. Ah ya ya. Oh, levr 'm eus graet c'hoazh, peogwir 'ma graet digentañ tout 'm eus graet daou levr kont, kontadennoù. Unan eo kontadennoù kostez Uhelgoad hag Kreiz Breizh. Hag eben all, bremañ zo bremañ unan all na all zo bremañ bremañ zo bremañ ha neuze e oa neuze. Ha goude 'm eus 'm eus skrivet ma buhez e Kervinaoued, e galleg hag e brezhoneg. Kervinaoued eo Kervinaoued an dra-se sur 'walc'h Kervinaoued 'vit lâret e galleg, met ni e brezhoneg 'lâr Kervinaoued, 'blam din a oa bet almanaked hag 'vije labourat ar lêr. Hag a Vinaoud Al lêr, al lêr, ah, ya. Vinaoud. Hag a Vinaoud neuze toulloù war lêr, ha hennezh 'm eus ur rismod vrav-gaer tre a vent kontet d'an douristed pe d'an goaduelged, la peseurt mod, hennezh oa deuet e vez o bourellañ, bourellañ. Bourellañ, ya, ya. Estimet kalz, peogwir oa deuet 'benn da gas an diaoul kuit da Uhelgoad. Ah ya, Ya. kas an diaoul kuit. Ya. Ya, ya. Ah, ma. Ha setu an dra-se a zo anv er-lec'h e-lec'h ma, ma, ma out bet ganet. Ya, dre kêr, ar gêr lec'h oan tamm. Ar gêr. Un ti, un ti-feurm. Un ti-feurm lec'h oa ma zud, lec'h oa ma zud. Poan ganet, poan ganet ar bloavezh 1920, ma kemmet me pevar miz poan deuet di da chom. Aboe oan mont dro n'on ket bet pell d'ur gêr gwech ebet. War ar maez eo War, emañ war ar maez, e-kichen Uhelgoad. War ar maez daou gilometr da Uhelgoad. Hag honnezh, met lever zo bremañ kalz vez kozh Bourel ha Kervinaoud hag tout Kervinaoud teu 'ba ma goñchennoù alies pedu en em eus klevet ma re Modilig ar re gozh ha bet men ma buhez 'm eus graet en sete me soñj din tud eus ar gêr-se. Ah ya, ah ya. Neuze, deomp en-dro da diwar-benn al levr peus skrivet, al levr Ur c'homunist e Uhelgoad. Ah, an dra zo un tamm politik, politikel a zo e-barzh. Ya, Peogwir e, e oa e oac'h gwechall, bremañ atav marteze, e izel eus ar Parti komunist, Ya, ket? ya, ya, aboe ar vrezel, goude ar vrezel, raok ar vrezel ren ket politik kalz ma oan yaouank, goude pad ar vrezel ma, ma disket ober politik, ha dezhe tout oan komañs ga da heul ar sosialisted a vije lâret din tav pegaozen ba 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 ar skipailhoù quoi. Pegaozen e lâret din met te gaoze 'vel ar c'homunist. Ha ben neuze ma lâr dezhe ma gaozeomp 'vel ar gomunist, neuze on komunist. Sete ma kuitaet ar Parti socialiste dont ba ar gomunisted. Ya, ya. Peogwir e poa Ya. e peus labouret e-pad 20 vloaz 20 vloaz. En ur mengleuz, atav ar memes hini? Atav ar memes hini, ya. Peogwir eo bet ket 40 vloaz gant ma zud oan labouret war ar maez ba an ti-feurm. Ya, ya. Ha goude oan aet d'an ti-feurm. Ha p'oa deuet ar bloavezh 30, oan ket ken evit heuliañ ar modernisme, hete ma kalz vugale ma, ba dimp zo seizh vugale, ma a oa ma kuitaet ar feurm, piv oan feurm dont da labourat ba ba garierennoù mein. Ya, ya, da, da trouc'hañ mein, quoi, da, da ober, petra da ober, ti, tiez D'ober tiez, tiez ha neuze beilhoù bar berejoù. Ah, ah, ya, ah, ya, ya. Beilhoù bar berejoù. Ha tier ha neuze chiminaloù ha traoù mos. Met da zigentañ tout oan digouezhet ar bloavezh trugen 'vije labour c'hoazh gant dorn kalz. Met da c'houde... O ti-karrez. Da, da c'houde e oa komañs da brenañ mekanikoù da droc'hiñ mein hag an dra-se oa ket interesant wir ket hor petra wir ken oar deut e vez o mevel gant mekanikoù. Vel velard deus deus ar galleg quoi. Ar mevel valet avec la machine. An dra-se mignon deut e vez ar mevel gant servij ar mekanik da da Ya. Hag 'vije ket lâret dezhañ met lakaet o men homañ hag o-benn ket e vije c'houzh labour da men pije lakaet evit daoler montet en o men gant e gi benn all tal-kichen. A-benn fin noz ha d'an abardaez, pik gwell hor petra vije ar wir ket bet met ar merd e-pad ho putoù, pad an deiz-tout. Setu nann, me ma laka ba ma soñj mont e pre-retret ar bloavezh 80. Ya, ya Len, da, da 60 vloaz. Da 60 vloaz. Ya, ya. Setu da c'houde nann, oan bet komañs da gontañ kontadennoù ma bet disket ba ma yaouankiz. Ya. Da gar re gozh. Het oan komañs da gontañ re-se, a-dreñv o hazard ma, ma gonid o veilhas evit mont, evit mont da bro Yougoslavie ba o c'honkour oa graet da un den a zoam fenoz ba ba ma sin a giz ba ba ar levr zoam fenoz hag me ma bet ar priz kentañ ha ma gonid o priz evit mont ar Yougoslavie ha nann goude oan bet komañs da da vije dud lâr din dam bet a gontañ ket skrivañ ket o o remodello. Setu on komañs da skrivañ anezhe. Ya, ya. Gant Emglev Breizh, quoi. Gant Emglev Breizh. Ya. Peogwir al levr a zo embannet e ti Emglev Breizh. Ya, pedu, da tout ma skriv anezhe e galleg. Ya. Ha gant den ebet embann anezhe. Gant den ebet embann anezhe. An un oa deuet re Emglev Breizh da wel-han, an un lâr lakaet dezhe e brezhoneg. O ma Doue binniget, peseurt labour. Met deuet oan benn, deuet oan benn d'ober. Ah, ya. Ya. Het un an ma oan deuet e oa sorti ma levrioù. Ya, ya. Ya, met, met kalz eus an dud hag a gaoze e brezhoneg gwechall lâr din da on aes-tre da gompren. Peogwir me memestra me lak ma frazennoù vel vel e brezhoneg. Ma frazennoù vel stoglet e brezhoneg. Kont en deus kont en deus peseurt barzh. Me zo bet pevar bloaz warn-ugent on bet koñsailher ba Yulg deus ar bloaz nav hag hanter-kant p'oa nevez deut de Gaulle da c'houverniñ din ha da c'houde da veket ar bloavezh 83 oan chom pevar bloaz warn-ugent. Met raok memes tra heulienn ar heulienn ar municipalité un tamm hag ah ba ma levr gontan aze peseurt mod oa bet ar vuhez ganen e dun ba Yul ba gomunist met kontañ a ran 'barzh peseurt mod 'welen ar jeu 'tont. Ha deja da pevar bloaz zo 'ma skrivet an dra-se hag ar pezh ma zo degouezhet bremañ hag an ekonomiezh hag-se lâr an barzh deja war peseurt hent oa war hont e zegouezh 'ba se. Ya, ya. Lâret a ran peseurt mod lâr bremañ eo deuet an arc'hant negomant tout. Paotred an arc'hant 'meus lâret a-giz 'meus lâret meur wech. Ya, ya, lâr paotred an arc'hant ne zo vreignet tout ar buhez ar paourkaezh tud. An dud o labourat. An dud o labourat. Ret e vo lakaat al labour a-raok an arc'hant. Hag ar brezel e lakaet an arc'hant a-raok tout ahont n'eo ket n'eo ket ar politikerien 'nezo kommandiñ ken re an arc'hant 'nezo 'mañ. Dra zo 'vel 'vel gwell mat bremañ. Ya, ya, an arc'hant a brein tout. An arc'hant zo zo breinet tout ar vuhez. An arc'hant, ret e vo kaout arc'hant dalc'hmat. Met pas arc'hant an dud zo pinvidik, arc'hant an dud e veviñ. Pet eo ket ar goañv? Ya, ba nevañ ar c'hozh amzer. Ba ar c'hozh amzer hêrt ar sukr e oa den ar pitravez a vez deuet mesk un golo. Fin miz Golo hem hag tem war war-dro an Nedeleg tem war o c'hiz kwa. Ya. Hag en a oa oa sterd ar vuhez dra oan ba kichen Soissons neuze ba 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 E reter kwa. Ya bro a Brive get an aze. Hag en ma bet miz ar hardi pe ma o daou vloaz 40 poanet hag oa ket graet ma gorf d'ur vicher. Explique a ran peseurt mod ma bet miz ene. Ha kontañ a ran e-barzh peseurt mod 'ma bet seuioù seuioù diskusion gant pennoù bras oa int en douar. Ar re n'eo ket peizant ebet oa evel ar re zo dre amañ. Ar re oa na milieroù devezh-ardoù. Hag o mevelien oa wechall oant ket estimet gante. Vevet ba tier bihan ha tout hag ret dezhe chom eno peotramant oa dav dezhe mont kuit kwa. Ya. Ha d'ar poent-se e oa c'hoazh trainioù a vapeur, train Ya, ouais. da, da gargañ betarabez Da- da- eus, deus an, ar park betek an, an uzin. Da N'eo beket, ket- n'eo ket? da beket an uzin, ya. Het an hini vije pep hini wagen, pemp oamp karget, pemp wagen oa, pep hini garg e wagen, hag vije bec'h goût piv vije digentañ c'hwi oar daou, daou. Met goude-se vije partajet an arc'hant pik c'hoant da goll. Met Hennezh 'ma gwell peseurt mod la 'ba ar broioù-se c'hoazh 'oa muioc'h difiñv c'hoazh tre re benvidik hag re baour. Vi oa vi oa dre-zun 'ba Yulgot. Ya. Peogwir hennezh ar re oa mevelien ar re oa n'aint tra ebet, tra ebet. Hag o zir oa d'ar mestr oa tout setu oant oblige chom lec'h oant. Se zo kaoz hennezh 'pad ar 'pad ar keit oan bet eno oa bet ar jeu evit les les fusées de Cuba pesoñj. Ha 'meus kontet 'ba 'ba ma levr petra 'meus soñjet un dra ha peseurt mod oa bet ah 'meus kritiket eo memes ar parti oan 'barzh. N'oc'h lâret lâret 'oa ket dit de Khrouchtchev bet dit hast Nikolaj ga fuzeioù. Peogwir nann n'int ar gomunisted teuet da vevel d'ar re all tud klask klask droug. Hag penn-ar-benn tout 'meus peogwir 'ba 'r fin ma levr 'meus graet ar c'hritik deus ar pezh 'meus gwell 'ba ar broioù met 'ba ar pezh 'meus gwell 'ba ar gomunisted o-unan. Ya, ya. Te a, te a, a oar kritik, kritikañ un tammig ar parti n'eo ket tout, n'eo ket mat. Ral e wech 'vo tout ar verion gant memes hini. Ya, ya. Ha me, me, ha me memes lesket lâr meus lâret ar pezh oa mat d'am soñj din, met lâret eo ar pezh oa fall ganeomp. Ya, ya. Me 'gred la on bet vel vel e galleg sincère gant dra. Mm -hmm.